Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa lagi bareng channel saya di sini ya. Semoga kabar Anda baik, sehat selalu dimanapun Anda berada. Di video kali ini saya coba menerangkan atau mereview tentang cara merakit sebuah mesin TV. Kalau dipasang di Oke sobat, selamat malam, selamat berjumpa lagi ya bareng saya di sini. Pada video kali ini saya coba mereview atau menerangkan sedikit tentang cara merakit atau memanfaatkan monitor bekas komputer ya. Ini kita rakit menjadi sebuah televisi. Dari pengalaman, tabung CRT nya masih sangat layak ya digunakan, bahkan banyak produk-produk yang murah menggunakan tabung yang bekas monitor ya. Elektro lagi sepi sobat, lagi sepi, nggak ada job. Jadi kadang ya bukan ini ya, bukan melemahkan ya, kita harap bersabar aja. Mungkin saya coba share di grup Facebook juga sama ya, katanya di mana-mana lagi sepi. Dari lebaran kemarin saya biasa-biasa laku kadang 10 TV second. Lebaran kemarin itu cuman laku 2 biji ya sobat, lagi sepi. Oke, kembali ke tema topik, cara merakit. Yang berbeda itu hanya di kondenya aja ya, di juknya aja seperti ini sobat. Ini di seri ya, di seri horizontalnya aja di seri ya. Sementara vertikal mah cuman di setting pakai ini saja ya, di setting pakai share mode. Jadi awalnya ini 1 2, ini kan kawatnya 1 2 3 4 sama yang biru ini. Awalnya itu di paralel horizontal ini, awalnya di paralel, terus sekarang jadi di seri ya sobat, di seri. Agak susah nih, di seri. Jadi ini ke sini di seri itu sobat, di seri. Dari sini coba nyambung ke sini, dan dari sini nyambung ke biru ini, nyambung ke biru. Jadi dari sini ke sini langsung ke sana. Ini buat yang ke merah ya, di seri ya. Dan bagaimana jika terbalik Anda menyerinya? Kita kasih contoh seperti ini ya. Jatuh sobat. Jadi kalau kebalik, saya kasih contoh gambarnya seperti ini.
Ini contoh buat kalau kebalik ya sobat, seperti ini. Oke, dan kita normalkan lagi. Kita normalkan lagi. Seperti ini ya. Dan setelah berhasil sobat merubah horizontal ini ya, horizontalnya di seri, Anda juga harus memasang trapo juk ya, trapo juk seperti ini. Bisa sobat lihat urutannya ya, ini dari biru yang dari bawah, dari mesin, yang ini merah dari bawah mesin juga. Sobat harus memasang di paling dalam, di urutan yang paling dalam, bukan yang paling luar ya, karena kita butuh menyempit. Pasang di paling dalam contoh mesin ini, jadi pasang di sini, yang merahnya di sini, karena kita butuh untuk mengecilkan ya. Sementara vertikal bisa di share mode ya, pakai remote ya. Oke, mungkin. Dan jika kurang kecil ini bisa dipindah ke sini ya. Ini out, ini input dari bawah. Jadi yang ini bisa pindah ke sini, semakin kecil nanti di layarnya. Oke, sekian saja sobat, mungkin tutornya, biar tidak terlalu panjang. Terima kasih bagi sobat yang sudah menyaksikan video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Selamat malam. Terima kasih.